Horas madita saluna kadamang do dainang hahaanggi nang pinaribot. Jalo hamu matabe siak kami calon padita joki manaik manalu. Makubasi di Huria HKBP Aritonang Resort Muara Distrik Saplonom Kubang Halicaran. Tangi yang nami anggian damang dainang hahaanggi nang pinaribot saluhukna di dia pemaringanan toktong di bagasan pangaramotion itu hakka Yesus Kristus. Mau lihat ma dinasa dukunganmu na tuhami marhiti akun YouTube Bagasta Manalu Rumah YouTube channel. Marhiti subscribe, like, duhot share di akka video para sabi tao na boy patol hasami. Angkiat marhiti akun YouTube on boy lam tarbarita lam rarat hata ni debata tutungat-tungat ta lau paingot kon jala marguboy hok kita di dasa gumit ni ngurutta. Atau muain ta para di maroha dohok pikirat ta tardumo bibilta lau manangingon jamitan tuminggu pasak pulunok pondung trinitatis Minggu tanggal 27 September 2020. Hatani di bata dienet sian 2 Samuel bidusia mamuka mai sian ayat sada sahro di ayat na pawaluhon 2 Samuel bidusia ayat na parjolo sahro di ayat na pawaluhon songron mahatani Jehovah hujahakon ma dihitam dunginin na si David ma manakasi adong dope ulaning jolma tading-tadingan ni Raja Saul asa hubaen asini rohatu ibana ala si Jonathan. Jadi adong masada na poso isi ni bagas ni si Saul na hinam na marguar si Siba. Gabi tarcu ibana tujulo ni si David. Dunginin na rajaima madok ibana. Atehe hodo si Siba na posong dua ninna ibana. Dungi didok rajaima. Atehe adong dope jolma tading-tadingan ni si Saul asa hubayan kudibana asini roha siat debata. Jadi ninna si Siba mamadok rajai adong dope sada anak ni si Jonathan papang pakna duasa dungin ninna rajai mamadok ibana di dia ibana gabi deo si Siba madok rajai idama dilodebar do ibana seorang tu si Makir anak ni si Amil. Dungi disuruh Raja David suruhan na mangalap ibana sian bagas ni si Makir anak ni si Amil di Lodebar. Jadi dung sahat si Mefiboset anak ni si Jonathan tubuh ni si Saul tujolo ni si David manukka ma ibana tutano marsobba alai ninna si David ma ale Mefiboset gabi didok ibana ma disod doa na kosong dungi didok si David musetu ibana unak komagiar ay ikod bahenong kutuho asini roha ala ni si Jonathan amangmu ikon paulaho kutuho sudigulat ni si Saul opumi jala ikon tok-tok ko sa panganan dohon au jadi marsobba maibana huhu nidok tung ise mapola au naposon ubahe pola do pakonom biyang namate songon awo ido iyanggo sahat ni hata ni debata. Akadamat lo dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan ta Yesus hapani di batado mandok unang baloson najat alon najat sian hadirion sian hajur maon yakin doau sudido hita mandok maon ay buharo baino namang maka haulungi halak na makasuguhun iba ay buharo baino namang laho patupahon akan nadinggan tu halak nasa toktong makosomi iba sian hadirion yakinau hita kusudi mangalu si somoni alai marhiti turpukon dijo hita parjolo nang ido takamang do kainang marhiti parangeni Raja David dia mai ay mulutai jero songo dia parangeni Raja Saul uju dinguluna jala uju ada orang soraja do si David taboto do songo dia pangaliliun ni Raja Saul tu Raja David pola ikon naik pamateng nonna alai dia bati di batado saluhukna dia ramu di batado Raja David imana jumulu nata roger si Raja David ubahen adong tubuh di rohana songo nidokna di ayat tului atehe adong dope jolma tading-tadingan ni si Saul
asa hubain tu ibana asi di roha sian de bata nampe nunga di bahenak si Saul akka pangaraho pabahena na sudinggan bahkan usaha lau memunu si David alai dang dibalosson ibanai na parjolo diingut di bata sumu dia pangaramoti yung di bata di hubuna toktong di bata na mangaramoti si David ubay malua siyan ganup akaragam rencana jahat na dipatupan ni Raja Saul lau memunu si David. Na paduahon diingot si Raja David para leon ni si Raja David tu si Jonathan anak ni si Saul. Tu Raja Saul do Raja David patotang manang berselisih alai dan dibalosson Raja David pambahenan ni natoras ni si Jonathan dunggabi Raja si David balik siya ni nampe songoni pambahenan ni Raja Saul uju di ngulu ni Raja David danggabi dibalosson ibana ale balik siya ni akamang do akainan tubuh do roha panarihonon tubuh do parasi rohaon sian Raja David ido bain dilului Raja David arong gope pinok parni Raja Saul akama do akainan para leleon nama cesolhot sian Raja David isu Jonathan ido na patubuhon holong ni roha asin ni roha ni Raja David ubahay diterpukon di patorang isema pinok parni Raja Saul ima si Mefiboset anak ni si Jonathan ima anak ni Raja Saul. Na parjalo na yung dohonon kung kita kamang do akainan. Muro na kita ida sa dia peristiwa ni Raja David si Saul dang dibalas ni ibanay tu pinupar ni Raja Saul. Ima tong natu ikuboy tubo di ulut taon. Ay mo lupatotang do natoras so tu nga kamang do akainan. Gabiruhot tu ianakon ni alotai sugur hatta so tung gabiruhot tu ianakon ni alotai gabi hosom rohatta so tung gabi tuaka pinopar ni alotai gabi tubu so ni roha hasit ni roha bahkan gabi tahoso ima nabui idau tanah perjolo sian gombar parangi namasa sian Raja David tu Raja Saul unang balasan najat aloni najat akadaman do dai nangarong paddohan ni halak na pistar paddok molo hajahaton dibalosson dohot hajahaton i mahalak na mangulu di bagasan roh hasibulis hajahaton na dibalosson dohot hajahaton parangi sibulis molo hajahaton dibalosson dohot haburcuon manang asin ni roha ima parangi nasian debata ima parangi hati ulo di somana parjulo naing diigil tumulut takamang do akamang do akaiman unang balosson najat aloni najat alay patubu ma parangi na toktong mabahen na ringgan molo pedi hoso mihita molo pedi hasubuho kita asa unang marutak kita tu di bana nomor napatan isi na jumulu tuk menyuduk kot tangan na menyuduk kot tangiyang na tu di bata manang yakon halak na makasubuhon ibana ido halak na tu patubu asin roha di nguluna dang tuk halak mangulahun asin roha mono di bagasan sugun roha mono di bagasan kosong rohana hidup bahin halak nama rasi roha ikut ias di rohana ada di bagasan ias di roha do Raja David ubahin tuk ibana mangulahun asin roha patuduhun asin roha tu pinok parni Raja Saul dang dipaingot-ingot ibana be namasa
uju pabahenan ni Raja Saul tu ibadah. Imana parjulak kamando akenang naneng idota. Namangihut obar tutopi ni mingguta. Buharu marholong ni rona tu halak namartihas. Jali kumana do parjulu kita kamando akenang. Namartihas na idok diturpukon ima halak tanda kutip. Molo di bahasa Sinuain didok diguari mai kaum difabel. Na berkebutuhan khusus. Isi mai ima si Mefiboset halak napapang pakna dua sa diturpukon anak ni si Jonathan. Parangi nabui idaw takamang do akainang songudino naking panarihonon ni Raja David tu si Mefiboset. Alay dorong institusi. Idaw tadu latar belakang. Isi do na marorok. Isi do na manarihon ngunu ni si Mefiboset. Uju dinamati si Raja Saul dohot si Jonathan. Takas merutai dari terpuki akamang doa kenang. Ima diboto ma si Mefiboset sian si Siba. Si Siba ima naposo ni si Saul uju panggonggomi ibana di Israel. Jala lelek partikiani dibagas ni si Makir dibayan si Mefiboset ima dibayan si Siba. Nah merapatan doho peranan si Siba doho si Makir diturpukon dang bui melua. Ay molo soalan nasida na dua si Siba doho si Makir dang bui pajupang si Mefiboset doho Raja David. Jala molo taida diturpukon dia 10 di patorang si Siba adong 15 iya nakonna jala 20 akka naposona na macay manarik dang mardia ibar dibahin si Siba si Mefiboset tuaka sudi akka iya nakonna bahkan ikon lebih istimewa do dibahin si Mefiboset dijoloni si Siba do si Makir. Akadamang do dai nang nahinahulongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Manarihon siang na arong hal na biasa doi. Alay manarihon siang hahurangan ido na luar biasa. Manarihon siang na arong hal na biasa doi. Alay manarihon siang na sodong ido na luar biasa. Imajara odolan nanang idotan na kedua. Molo si Siba boy dohona tala naposo ni si Saul tutu ngabe adong akka pinomat akartana sinamokna boy manarihon 15 iya nakonna dohot 20 akka naposona tabani si Mefiboset. Alana boy idotan nanang idota buhado kamang akhirna terbaik kita do manarihon sian naswarong dihita. Ikotu duhita mandok terbaik kita. Buas. Ai siat debatado saluhud nasa silihun-lihun nadingkan dohot nasa naulibasa na mauliutus. Ide tangyang pilihan tay. Halak na forsea dang mabiar ibana patutahon nasa nadingkan. Nangpe sian hahurangan. Isodo kucini halak na forsea. Halak na Persea, dada hulan Persea di Persea, alai Persea di Panarihono ni di Batari Muduna. Molo so Persea do di Panarihono ni di Batari Muduna ada halak na Persea. Kadamang do dainan didok minggu ta buhado hita mangulu di bagasan rohana mar Panarihono tuhan kahalak na Martihas. Molo di konteks bahasa Batak tihason bui gabi gudang, bui gabi bidang. Ima halak na cacat tanda kutip rutani. Tutu molo Martihas boido halak na Martihas sian setebi dohonon alani pamatang. Alai boido halak na Martihas alani marangin halak na Martihas tu. Alai tukukon halak na Martihas ima naking hudok dalam bahasa Sinuain ima kaum difabel.
imahalakna berkebutuhan khusus. Akadama dohok dayenak nguluon saluhuna na dinupan di bata. Adong guhalak naung ditupa di bata sian haso sorangna nunga ada kutik martihas. Adong dia kahahurana manang difabel. Alai ikon dohonon nami do marhite hapor siapa songo dia pe ditupa di bata jul mai sian haso sorangna tongdo ibana na tinupa di bata, tongdo ibana na di pasu-pasu di bata, tongdo ikut di bagasan na porsiaon na ikut ramotan di bata do muluna, nang pe dang di bagasan hasisikop partuna. Alai bui do sian habatahon, say ulu do tubuh di hitak kamang do kainan, tetapi molo adong seorang ianakon naso sikop sian pamatangna. Madah, ada nama sahon. Alin dosa diisi doon, dosa dipunga doon, dosa ninatorasna. Say ulu do hita, sian sudut abatahon gabisahat, tu si pikiran. Alin marhite turpukon, pasal asa naing dohonotta, naing rajumatta tujuh doon nakaman akainan. So dia pehaso seorang tidak danak sian hatu turuna. Ikut tuk kita madok nati nopani de batado ibana nati nasu pasu ni de batado muluna jalan na sarihono ni de batado muluna ikisut sido ngulu pakka perserta kamang dokena asa gabe si pajulu umma halak namar haurangan siang kamatangna manang song itu pokon di dok halak namar tihas kamang dokainan Bohado asa bui hita saat nanguru tu si. Naking budok kami boha terbaik kita do. Patupahon na sa didinggan patupahon asiniro hasian hahurangan dinguluta. Tarpatupahita molo tarajumi do naduk do di bata mangrubi mulutau. Alai muluragu do kita kamang do kaina dang tuk kita dang tuk marpak kuling rohat tahun mangurupi halak nama karikot. Alamono di bagasan pos di roha durita. Di pangurupion di bata, na patukun di bata do muluta. Na urupan di bata do muluta. Ubahen ikon pos rohana. Adong gue di nama dok. Di sari hondo tok tongoluku saleleng mangulu titano. Di sarihon di bata do muluta diakan napos ya itu di bata ubah itu dah kamar pakainan di togihon turupukon tuhita asam marroha panarihonon halak natuk marroha panarihonon ima halak nau mangarajumi pabahenan di bata di muluna alai salele mulut tahun saliling rohat tahun saliling kita horat mamikiri diri kita sendiri sotung diri pengulut ta diri purohat bui kita bui itu buroha marapanarikon. Selama kita hanya memikirkan diri kita sendiri, jangan pernah berpikir kita mampu memikirkan orang lain. Namun ketika kita mampu mengatakan cukup berterima kasih kepada Tuhan, di sanalah kita akan mampu tergerak hati kita bagaimana ketika Yesus tergeraklah hatinya oleh karena belas kasihan. Disima hita naik mangulu ala tarozumi pabahenan asinirohan di bata imana mangojar hita tu patupahon nasa dedenggan patupahon asiniroha tu halak nama karikutum ala jumulu dirajumi mulutta naung di pasu-pasu di bata do mulutta ubah ini do asatu mulut tahun gabi pasu-pasu tu do kata jorma halak natuk marroha panarihonon manang marasini roha ima halak naung mangarajumi pabahenan ni debata di ngulunan disima hita naik mangulu akamang do akainan parbu ini hapor siau do mulutuk mulut tahun patu pahon asini roha tedongan ta parbu ni hapor siau kita mama mereng boha
parbu ini hapor siauta, buha parbu ini posti rohatta di pangaramutio di bata, buha parbu ini hapor siauta di panari hono di bata, saliling di nguluta. Memang manusia akan mengatakan, manusia tidak akan pernah mampu mengatakan mauldo madok cukup di nguluk tahun. Saya marmahurang lo, alai itu butuh kita. Asa manatap di saluhut na pabahenan di bata, asa marpardue mahampor siauta, marpardue mampor rohatta di panarihono di bata marhite, na marroha panarihono tu akka halak nama karikoton. Dalam halaon ima tu akka dongata kaum di babel. Asa ima naikon tapajulu di mulut tahun akamang doa kaina. Ubah ini doa kamang doa kaina makin na parjulu unang baloson najat alon najat. Mulu merbedai pe natoras sotung gabi manginong naturak kapinumpan. Sotung dan jadi gabi hosomomu anak nialom dan jadi sumuru ham tua kapinumpar ni halak nama kasubuhoko manang nagabi alom saliling ingulu asasianido gabi tukboy tubu holok dohot asi niroha akadamang doodai nang nahinaholongan Tuhan ta Yesus Kristus di jo tupuko dohita asa gabi halak para siroha alanunga jumulu asirohani di bata tumuluta alanunga jumulu disarihon di bata muluta ubah diterjo kita gabi halak nama rasiroha nama roha panerihonon taruh jodoh kita kamang doa kainan somon natar surat di Lukas 10 ayat 12 sahro di ayat 14 omma parsuruon tu hita saluna kadamang do dainang di dokma huhutu nama miu ibana jumpa di bahiko pesta manang haroan unang mabiyo tu si akka ale-alem manang haanggim manang hula-hulam manang hobar bagas mupe akka nagabe asa unang nasida musemamiyo gabe di balos itu ho alai jumpa mabuat si panganok ko piyo ma akka napogos akka na martihas na papang dohot na mapitung jadi mertua maholisi aidang tarbalos na sida itu ho alay marbalos do itu ho sugot dihaheon ni akka partigor omma parsuruon ni di bata omma parsuruon ni Tuhan ta Yesus Kristus tuhita saluna akka na porsea asa tapaturuhom ma perbue ni hampor siauta songon halak naung disarihon di bata songon halak naung jumulo majalo pasu-pasu nasiat di bata ikoborhat ma ngurutta patuduhon parsuruni tu tonga-tonga ni ngurutta asa tapiyo ma akka na bogus asa tapiyo ma akka na martihas asa tapiyo ma akka na papang doho nama pitu margugu mahita saluk nakamang doa kenang di pargugu itu hatta mahita mariti todi perbadia asa tahu kita marparguehon nasa nadinggan di ngulutan songot tada parsuruon jala pargue ni ngulu hapor sienta Tuhan tama masu Tuhan tama na marguguiho kita saluhutna